kakabsat. Panagkunyat ni Apo Jesus, ken pista ti Nazareno, anya nga ti mensahe ng kadatayo a dibotos ti Nazareno, kakabsat. Amoy sa bali ti dibotos. Ti dibotos, kakabsat, sa pulinda ni Apo Jesus. Uray, ada nagiti saan ang naitet. Adaw dawatin da, saan nga nasakit sinakin da. Umay da, birukin da iti translasyon, birukin da tirambak ti Nazareno. Wagas mong pag-ibig. Nagiti sa bali na pagmati, uy ayuit da. Nagiti Katoliko, kapunatang David Black Nazarene, may isang at tribulko, may isang at imahe, nga daydayawin da, pagrukbaban kayo kunanan, istatuwa nga adamata, ngim saan ang makakita, lapayag, ngim saan ang makangin, saka, ngim saan makapagna, duwangan ima, ngim saan nga agumi, kinawan, imaaramid na, kakabsat. No adang istatwa dagiti bayani heroes. Manimagan tapno mayuwayaan ipagilian kayo. Dagiti limaban para iti karmingan, dagiti mapadapadaman, dagiti mapaspasuli. Ket may kantisago, mapagayawan. Kayat kadi asawen, may su, ket dijusen kayo, ket pagrukbaban. Dagiti lagawan nga ta, dagiti pimusay akaming ti pamilya, kay lagawan da kay panakipan ti kandela, kayat kadi asawen, kay su, ti pagrukbagan tayo. Nukus pagaringan tinasawaan, ti asawa kaya nagbalasing taaw, pwede ti agayem, ti may sakit ada ditoy, ti may sakit adayo alugong, kaya ti su, ti lagawan, akit itain, agagkan, at arakukan, kaysa ti panagturo, kaya tadi asawen, ket pagrugbaban, saan nakabsat? Ti rubulto, tinadawan, imahe, mangipakita, mangiparikna, mangipalagip itao, when ti may isa nga ayaten kayo, saan nga pagrugbaban, saan nga didyusen, but we remember the spirit behind the image, behind the statue, not the statue itself, kung ano ang ipinapakita, kung ano ang ipinapaalala. Huwag po ninyo kaming pababayaan, lagi niyo po kaming papatnubayan. Kaawaan niyo po kamit patawarin sa mga kasalanan. Poong Jesus Nazareno, naming mahal. Huwag po ninyo kaming pababayaan, lagi niyo po kaming papatnubayan. Kaawaan niyo po kami patawarin sa mga kasalanan. Poong Jesus Nazareno, naming mahal. Ngayon, bukas at magpasawalang hanggan. Ito ang pag-ibig ng Diyos, handang magpakumbaba, handang magsilbi, nagpakita, hindi nagtatago, nakipanguhay bilang tao, hindi po nagbalag kayo, naging totoo. Ayat ngayon paritnana, ayat ngayon puyag na, iti aming-aming ikwana. Kakabsat. Daytoy tiladawan ti Jesus a Nazareno, ada bakbaklayan na a krus, saan na nga iba iti krus, saan na kakabsat nga sinalutsot ti Diyos Ama apay at a krus, nga masapong nga bagkatek tatlon iti kasta, ket tungpanek daytay nakaguna. Apay ada krus, mabalikat na maisalakan, dagiti ng tao, dagiti ng basol, babayan ti balitas ko, ngim saan? Awan tuwa ni Apo Jesus, nga inarapot na ti krus, para kada kayo. Inarapot na ti krus, apanagayat na iti Diyos Ama. Walang reklamo,
walang tanong-tanong. Pero tayo, nararamdaman na nga ang pag-ibig, nararamdaman na nga ang pagsasakripisyo. Naroon, patuloy pa rin nagre-reklamo at naghahanap. Salamat po, ikaw ang aming sandigan. Salamat Jesus ang nabunyagan sa Karayan Jordan. Kaya Jesus ang nakipagdalyasat, kaya makipagdalyasat ka na kayo. Ni God, who will always walk with us. Aasahan mo, di ka iiwanan, di ka sasaktan. Mga pangakong mapanghahawakan, mga pangakong maisa sa katuparan, kasama, kapuso ka niya, kapamilya, kabarkada, at handang dumamay. At bigyang lakas na makaahon sa kahirapan.